mathāsera chang. Naoshinaobingwui kasā chi yanglaga kachangkhat ringphāi. Nathum avāva katongla ringphāda leira da shitsangi. Chieina aja ina rikapda hāngngai, pastor khani leida lei hili, kala Sunday school ojābing, kala deacon bing, hili rāzangkahaiya saikora, hikathā khangazanlila, hikathāli matuimi khavai, share sāmi khavai, nathumna khami chiwui vang ringphālāka. Ina nathumli kathuka share masārarmara, kha iwui experience kateokha khalei chi nathumli share sārarmngaiya. Ithumli Bible wui song chila mathālāk eina share sākhamiya ojā khani leida leiya. Kha iva iwui experience share sāra. Chieina athumna, athumwui topic theme la mihaida leiya. Beauty of Grace da mihaida leiya. Chieina ina chiwui song chila mapung phālāk eina masāmirarmara, kha iwui theikakhui ina teokha share sālaga iwui experience share sāka nathumwui. Chieina ina aja thāda ringphā matailāk kahaiya, okathuina Sunday school, World Sunday School mayonda khalei arong hili, ilila share sākhangasak chiwui vang Sunday school ojābingli ringphālāka. Kala Sunday school haophok khamiya Robert Guise kala Thomas Stock anina sākahaiya ot ngarut chi aja Sunday school bingna sulaga, naoshinaobingli mathālāk eina tamchitheilaga, athumna laa kasā katonga chi yanglaga ringphā matailāka. Chieina Sunday school ojābingli Varewui sokhami kachungkha tāsangmiranu. Chieina ina nathumli hāngngaiya. Arui naoshinaobing kakā chi theilaga avāva yangkālaga khi machukmarao da nathumwui kaphaningli. Iwui naona mathāmeithuida phaningda rāda chang. Thāda yangkālaga naongarā katonga khanganing chili, yangkālaga iwui naona mathāmeithuida phaningda rāra. Ila yangkālaga iwui naona mathāmeithui kaji thāda thei. Chang. Chieina naoshinaobing nathumli ningshinaiya, ringphānaiya, nathumna sākahai saikora chiwui vang Varena somiranu. Ina ara kasunakha ithum yangvāsa. Bible athumnala, naoshinaobingnala pāsārhaira. Ephesians 2 wui 5 kala 1 to 5 chiwui alungli ithumna kasunakha thāda yangngarumsa. Chang. Ina nathumli hāngkhangai. Beauty of Grace hi thāda ina Varewui lukhamashan leikashiwui khamathā ithumli hāngkhavai maleimana. Ithum atam akhali, ithumna hāngsa jiakha, verse 1, 2, 3, 4, 5 hili, 4 hili ithumna khayang atam chitharan, Ephesians 2, 1 to 3 li khayang atam chitharan, ithum mi katonga hi thāda morei lungli okthuisai, kala ichichāwui sākhangai alung chili okthuisai. Chiwui chieina ithumli Varena Jishu Khristali chihorālaga ali ngarumda ithumli ringshokngasaka. Aja ithum yangsei jiakha ava avābing, nathumlila hāngngai. Ithum hi atam akhali yaron ngalā sāda leilakha, o na nganuida leilakha, nawui zatkhangai ngai pamli zatsai. Nawui zatkhangai ngai pamli zatlaga, na shimpan haisālala, thāda nawui sākhangai, nawui zatkhangai apam chili zata. Kha Varena, nana morei phunglāk sālala, ina morei phunglāk sālala, Varena nawui nao chichai khamathā chihorāmi. Mi kachungkhava, mi kaikhava, thāda suisu kahai, kala khak makashok, chieina thāda mili mazangkapai kachungkhawui eina amik makathei chang, physically mathāsālala, amikla matheila kapharāla kachungkha samphanga. Kha aja ina Sunday school hili yanglaga, naoshinao khipākha suikasu matheimana. Laala mathālāk eina sāda leiya, dance la mathālāk eina sāda leiya, kala ringphālāk eina na ithumli ringphāngasaka. Chieina Varena, Jishu Khristana ithumli leikashi chi chiyākha. Okathui hili morei kayākha phungsālala, morei kayākha leisālala, Vareva na ili ngasomichinga, leishichinga. Chieina ithumna yangsei jiakha, leikashiwui alung hili, Leikashi hi kathākhala jiakha Varena ithumli leishilāka. Nawui morei kayākha lei, nana kayākha saoyonhaisālala ithumli leishisonhaida, nao chizai khamathā miya, kala nawui kasā ayāvali nali ngasomichinga. Kha ithumna naongarāli yangkakā atam chitharan, marakhali ithum thāda, ithum naoli leishilākda. Khipākha i naoli maleishimana kaji hi mangavāmana. Iwui eina hāngsa jiakha, i naoshinaobingli leishilāka. Ina leikashi, naoshinaoli leikashi hi kathākhala jiakha, atam akhali marakhali, school li khavā, chang, nathumli school li chiho khavā kathā leida leira. School kathāli chiho vā, khi kathā chiho vālaga na, naongarā chi, praman chi, thāda, miwui ram ngalei sāhaida, marakhali, thāda, tui makathem, chang, tuilā makashokla ngavā, chieina tuilā makashok atam chitharan, naoshinaobingnala, thāda first, shimwui eina kharā atam chitharan, nathum hiwui eina pharākahaibing pam theimara. Kha first shimwui eina kharā atam chitharan, naongarābing hi tuilāla akhala masā china. English la masāmana, Hindi la masāmana, Kannada la masāmana. Chieina ara naoshinaobing hili ojābingnala matamchitheipaima. Kala chili langmeida awui ngasopamda khaleiya classmate bingnala ali communicate kasā hi saklāka. Chieina chi kasak atam chitharan, kathākhala jiakha ojānala ali mangahānpai. Chang, kala, awui ngasonaobingnala ali mangahānpaimada a hi thāda, ningchotlāk eina, kala ringshilāk eina khalei atamla, chi atam chitharan ina thāda marakhali i vāngasokapam, school li i vāngasokapamli ina thāda phaningchinga, leishinaiya, lumashannaiya, nao chili. Kha ithumna ana awui hotkhanā chi kapai maningmana. Chieina after 1 month, 2 months liva naoshinao hiva pick up sāhaowa. Chieina mathālāk eina ana thāda ojābinglila, kala awui ngasonaobinglila, ana thāda communicate sāsāphaowa. Chi atam chitharan awui ringkaphā chi hāngkhavai maleimana. Chieina nathumla, ithumla, ithumna chi atam chitharan marakhaliva ithum thāda phaningkahai leiya. As, ithumna naongarāli leikashi chi, chiyākha chotsālala, chiyākha mamathāsālala, ithumna nao chili leikashi chi hāngkhavai maleimana. Nawui naoli school li chiho khavā atam chitharan, khangateina praman chi hapkakhanora rāsālala, nawui naona masungwui da phaningra chang. Mi kachungkhana thāda iwui naona masunga, iwui naona mathāmeithuiya kaji hi leikapai. Chieina ithumna leikashi hi, kala nawui naoli shitkasang kachihān hi leikapai. Kachihān hi kathāda leikhala jiakha, nawui naoli na hi shitsanglāka. Kala nawui naoli chihāna. Chihān chiwui vang eina ithumna naongarā chiwui vang kachungkha sāsāpai. Kha ithumna marakhali thāda, kachihānla lei, leikashila lei, katonga ithumli naongarāli ithum leisāra. Kha ithumna leishi matailāk kahaiya, kala ithumna henlāk eina leishi kahai ngavai. Varenala ithumli, ithumwui morei kachungkha leisālala, Varena ithumli kathāda pheomikhala jiakha, awui naomayara. Awui naomayara ithumli chihorai. Ana ithumli semma, kala ithum ali ngakaishinai. Ithumna naongarāli pharākhuiya, naongarāna ithumli ngakaishinai. Ngakaishisālala ithum naongarāli leishilāka. Chieina Varena ithumli semkhuiya, kha Vareli ithum ngakaishisāra. Khipākha Varewui kahāng nganālaga, Varena thāda zatlu kaji chi zatkashap maleimana, ila mazatrarmana. Thāda Varena zatlu kaji chili mazatrarmana. Kha chithāsālala Varena ithumli leishilāka. Chieina naongarābinglila hāngngai. Nana kayākha ngakaishisālala, avāva nali leishichinga. Kala naongarābingna kayākha ngakaishisālala, avāva ithumli leishichinga. Chithāda chiyākha Varena ithumli leishi. Kha yaoi ngalābingva kachungkha matheimara. Leishi, avāvana ili leishiya, avāvana ili hiyākha leishiya kaji chiva ningli sānsāra. Kha nao leihailaga naoli avāvana kayākha leishikhala kaji chiya, yaoi ngalābing tip sālāk eina chi matheirarmana. Kha na nao leikahai atam chitharan, nali kayākha leishikhala, nana naoli kayākha leishikhala kaji chi na theinaora. Chitharan, avāvana, ishāva ishāvāna ili kayākha leishikhala zang kaji chi phaningkhuira zang. Chieina, Lastly, iwui hi 15 minutes, 10 minutes mang e. Kachungkha leiya kha chithā sālala, thāda kupsanga koi. Awui lukhamashan eina nathumli huikhamine. Varewui lukhamashan chieina thāda ithumli huikhamine. Kathāda huimikhala jiakha, na iwui morei kachungkha leisālala, Varena ithumli lumashan khainaiye, chiwui vang eina ithumli Jishu Khristali ngasoda ringshok ngasake. Chieina ithumna hāngsa jiakha, naongarābingwui, thāda aja naongarāna, naongarāli chungmeithuida i hānghaoke. Naongarā hi nathumna suisu sālala, nathumna thāda phaninglu. Naongarā hi suisu haida azak mamathāthuda avāva hi maleishimane kaji maningmane. Suisu kahaiya nao chili leishimeiye. Kala nao chi khak mashokthure jiakha, azak mamathāthure jiakha, mibingnava, naongarābingna marakhali misunderstand sāngpāde, iva azak mamathāthuda, iva suisu haida ishāva ishāvā ili maleishimane da kaphaning ngavai. Kha nao suisu kahai atam chitharan avāvana kathā kajiakha, ali tharā chida mataida leishimeiye. Suisu haida leishi mataimeiye, kala ana khak mashokthu sālala, ali leishi mataimeiye. Khiwuivang khala jiakha avāvana awui zakkashi chi matheimane. Avāvana awui suikasu chi matheimane. Kha suisu sālala, zakkashi sālala, anaongarāli, chipa chili mataimeida leishi. Khiwuivang leishimrao do? Ithumna yangsa jiakha, ava khakla mashok, kala thang kachida nali ana trouble mida lei. Kha chithālala, nana kathāda ali leishi mataimihaokhala? Ithumna hāngsa jiakha, zak makhamathā mi, suikasu mi chili ithum leishi matailāke. Chithāda sāda, Varenala ithumli azak mamathā sālala, nathum ning mateolāklu. Varena nali mataimeida leishida lei. Na morei phungsāla, nali mataimeida Varena na kachili leikhala da phāzatda lei. Aja ithumva morei phungsālala, morei as iva morei leihaida yarui mangāli mazangrarmane. I morei sāhaida i church li marārarmane. I morei sāhaida mi mangāli mazangrarmane da ithum ngathumhai mi kachungkha leiye. Kha iwui kaphaningliva mangathumlu. Varena nali phāchingda leiye, nali leishichingda leiye, nali atam kachida leishida lei. Nana nawui nao suikasupa chili, nawui nao azak makhamathā chili, kayākha shida mataida leishikhala chi chi, Varena nali chithāda leishida lei chi mamalailāklu kaji chi nathumli hāngngaiye. Ara lastly, khararchan akha hānghaowe, naoshinaobingli. Atam akhali Sunday school makāngailāk kaja mi akha leisai ji. Chieina Sunday rāhaira jiakha pung 5, pung 5, pung 4 hili ava ngathorlāk thuikahaine. Laga ramli athei hi phāsai zat jine. Ram hiliva, Bangalore liva, kathākhala jiakha avāvana athei loungmide, chang? Kha village liva avāvana athei maloungmide, naongarāna athei rut ungmide, avāva anaongarāli. Chieina ara athei chi phāsai khavai vang ngathorlāk pung 5, pung 4li thuikahaine. Chieina Sunday avāvana Sunday kālu, Sunday school kālu, Sunday school kālu, Sunday aja Sunday kho. Chieina ngathorlākva avāva mathuiranglakha nao chiva thuihaola, chang? Thuihailaga ara a hi atheiva phāsaiphok kahaine. Atheiva phāhailaga thingrongli kālaga yongkatā eina atheiva phākhuiser hailaga yongkatā eina khanei thei arong jimthei. Khanei thei arongva china aphei hili tosangda, chang? Hiran katosang haida ara mangathupai thu jine, khanei thei arong china tosang kahai chi ngaseina haida ara manganingkapaila pamkahaine. Chieina ngasotnaobingli, "Hei, ngasotnaobing, i mazatpaithure, mazatpaithure," da ho chieina ngasotnaobing chi rālaga rākhayang atam chitharan khanei thei china sāngna tosang haida a hi mazatpaithui. Mazatkapai atam chitharan kathākhala jiakha ngasotnaobing china unglaga ngakhunshok, ahai eina makailala mashokthu, pāng eina ngakhunlala mashokrarlākthu jine. Lastly mi akhana unglaga phone, awui phone chi hithāda singkhuilaga ngakhun chieina ngakhunshokkhuinaowe. Chieina chili phaningungi, i Sunday school makakāwui vang aja Varena ili punishment khamine da chili phaningungkhui shi. Chieina chipa chi idala. Chiva chi idala. Sunday school makāngaida yāmkazatva chi idala. Kha ajava Sunday school ojābingna ili tukkhuilaga Sunday school wui vang matuimilu da hāng jila. Chieina ina chi phaningung jila. Chi ilāk kho, kha aja naoshinaobing hiva chikathā mi mazanglākmana. Iwui naongalāvana morning, evening ili remind sāsona, Sunday school makārakhala, Sunday school makārakhala da. Chieina nathumva khamathā mi sāra, i kathā mi maningmana chang. Nathumli Varena somiranu, kala ava avābinglila Varena somiranu. Lastly, ava avāli ina hāngngai, nawui sākhangai, nawui zatkhangasak khangai mang chili, hili hāngda leida. Ephesians 2 wui verse 3 chili. Nana nawui naongarāli nawui ningkachāng mang eina, nawui katam kasula paiya, khikha kasāla paiya, nawui ningkachāng mang eina masāhailu. Kha Varewui ningkachāng chieina sākhavai sālu. Ningshira.